Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux et je l'ai trouvée amère et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice, je me suis enfui aux sorcières, aux misères, aux haines. C'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie, pour l'étrangler, j'ai fait le bon sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leur fusil. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air de crime. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Or, tout dernièrement, m'étant trouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien, où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai rêvé, tu resteras hyène, etc. Se réécrit le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits, ton égoïsme et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris, mes chers Satan, je vous en conjure. Une prunelle moins irritée. Et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez dans l'écrivain l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous donne ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damnés. J'ai de mes ancêtres gaulois l'œil bleu-blanc, la chair étroite et la maladresse dans la lutte. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes, les plus ineptes de leur camp. J'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure, magnifique, la luxure, surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers. Maîtres et ouvriers, tous paysans, ignobles, la main à plume vaut la main à charrue. Quel siècle à main! Je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin,
L'honnêteté de la mendicité m'enivre, les criminels dégoûtent comme des châtrés, moi je suis intact et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée, sauvegardée jusqu'ici ma paresse, sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout, dans une famille d'Europe que je ne connaisse. J'entends des familles comme la mienne, qui tiennent tout de la déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à un point quelconque de l'histoire de France, mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller les loups à la bête qu'ils n'ont pas tuée. La race inférieure a tout couvert. Le peuple, comme on dit, la raison, la nation et la science, la nouvelle noblesse, le progrès, le monde marche. Pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres. Nous allons à l'esprit, c'est très certain. C'est oracle ce que je dis. Je comprends. Et ne sachant m'expliquer sans paroles païennes, je voudrais me taire. Le sang païen revient. L'esprit est proche. Pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé. L'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage armoricaine. Que les villes s'allument dans le soir, ma journée est faite. Je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons, les climats perdus me faneront, nager, broyer l'herbe, chasser, fumer, surtout boire, des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ces chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. J'aurai de l'or, je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes. Retour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques, sauvé. Maintenant je suis maudit, j'ai horreur de la patrie. Le meilleur, c'est un sommeil bien ivre sur la grève. Sur les routes par des nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé, faiblesse ou force. Te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites, pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qu'il n'ait pu comprendre et pardonnant
comme Jeanne d'Arc. Prêtre, professeur, maître, vous vous trompez en me livrant à la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci. Je n'ai jamais été chrétien. Je suis de la race qui chantait dans le supplice. Je ne comprends pas les lois. Je n'ai pas le sens moral. Je suis une brute. Vous vous trompez. Oui. J'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête, un nègre, et je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres, vous maniaques, féroces, avares, marchand tu es nègre, magistrat tu es nègre, général tu es nègre, empereur, vieille démangeaison tu es nègre. Tu as bu d'une liqueur non taxée de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde pour pourvoir d'otages ces misérables. J'entre au vrai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Ne connais-je plus de mots? J'ensevelis les morts dans mon ventre. Cris, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, soif, crie, danse, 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 danse. Oh, les blancs débarquent. Le canon, il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. Je n'ai pas fait le mal. Les jours vont être légers, le repentir me sera épargné. Je n'aurais pas eu les tourments de l'âme presque morte au bien où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré, couvert de limpides larmes. Sans doute la débauche est bête, le vice est bête, il faut jeter la pourriture à l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis, dans l'oubli de tout le malheur? J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui restent, sont-ils pas mes amis? Sauvez-les! La raison est née. Le monde est bon. Je bénirai la vie, j'aimerai mes frères. Ce ne sont plus les promesses d'enfance, ni l'espoir d'échapper à la vieillesse et à la mort. Dieu fait ma force, et je loue Dieu. L'ennui n'est plus mon amour. Les rages, les débauches, la folie, dont je sais tous les élans et les désastres. Tout mon fardeau est déposé. À pression sans vertige, l'étendue de mon innocence. Je ne serai plus capable de demander le rêve confort d'une bastonnade. Je ne me crois pas embarqué pour une noce avec Jésus-Christ pour beau-père. Je ne suis pas prisonnier de ma raison. J'ai dit, Dieu, je veux la liberté dans le salut. Comment la poursuivre? Les goûts frivoles m'ont quitté. Plus besoin de dévouement ni d'amour divin. Quant au bonheur, établi, domestique ou non, non, je ne peux pas. Je suis trop dissipé, trop faible. La vie fleurit par le travail.
vieille vérité. Moi, ma vie n'est pas assez pesante. Elle s'envole et flotte loin au-dessus de l'action, ce cher point du monde. Comme je deviens vieille fille à manquer du courage d'aimer la mort, si Dieu m'accordait le calme céleste, aérien, la prière, comme les anciens saints, les saints des forts, les anachorètes, des artistes, comme il n'en faut plus assez, voici la punition. En marche. Ah, les poumons brûlent, les tempes grondent, la nuit roule dans mes yeux par ce soleil, le cœur, les membres. Où va-t-on? Au combat? Je suis faible, les autres avancent, les outils, les armes, le temps. Feu sur moi là! Ou je me lâche, je me tue, je me jette au pied des chevaux. Ah, je m'y habituerai. Ce serait la vie française, le sentier de l'honneur. J'ai avalé une fameuse gorgée de poison. 3 fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Les entrailles me brûlent, la violence du venin tord mes membres, me rend difforme, me terrasse, je meurs de soif, j'étouffe, je ne puis crier. C'est l'enfer. L'éternelle peine. Vous voyez comme le feu se relève, je brûle comme il faut. Va démon. J'avais entrevu la conversion au bien et au bonheur, le salut. Puis j'écrire la vision. L'air de l'enfer ne souffre pas les hymnes. C'était des millions de créatures charmantes, un suave concert spirituel, la force et la paix, les nobles ambitions, que sais-je. Les nobles ambitions. Et c'est encore la vie. Si la damnation est éternelle, un homme qui veut se mutiler est bien damné, n'est-ce pas? Je me crois en enfer, donc j'y suis. C'est l'exécution du catéchisme. Je suis esclave de mon baptême. Parents, vous avez fait mon malheur. Et vous avez fait le vôtre, pauvre innocent. L'enfer ne peut attaquer les païens. C'est la vie encore plus tard. Les délices de la damnation seront plus profondes. Un crime, vite, que je tombe au néant, de par la loi humaine. Tais-toi, tais-toi. C'est la honte. Le reproche ici, Satan, qui dit que le feu est ignoble, que ma colère est affreusement sotte. Assez des erreurs qu'on me souffle, magie, parfum faux, musique puérile, et dire que je tiens la vérité, que je vois la justice, j'ai un jugement saint. Et aiguisé, je suis prêt pour la perfection. Orgueil, la peau de ma tête se dessèche. Pitié Seigneur, j'ai peur.
j'ai soif, j'ai soif. Ah, l'enfance, l'herbe, la pluie, le lac sur les pierres, le clair de lune quand le clocher sonnait 12, le diable est au clocher à 7 heures. Les hallucinations sont innombrables, c'est bien ce que j'ai toujours eu. Plus de fois en histoire, l'oubli des principes. Je m'enterrais, poète et visionnaire serais jaloux. Je suis 1000 fois le plus riche, soyons avares, comme la mer. Ah ça, l'horloge de la vie s'est arrêtée tout à l'heure. Je ne suis plus au monde. La théologie est sérieuse. L'enfer est certainement en bas et le ciel en haut. Extase, cauchemar, sommeil dans un nid de flammes. Je vais dévoiler tous les mystères religieux ou naturels, mort, naissance, avenir, passé, cosmogonie, néant. Je suis maître en fantasmagorie. Écoutez, j'ai tous les talents. Il n'y a personne ici, et il y a quelqu'un. Je ne voudrais pas répandre mon trésor. Veut-on des chants maigres, des danses de houris? Veut-on que je disparaisse, que je plonge à la recherche de l'anneau? Veut-on? Je ferai de l'or, des remèdes. Je devrais avoir mon enfer pour l'orgueil, mon enfer pour la colère et l'enfer de la caresse, un concert d'enfer. Ah, je meurs de lassitude, c'est le tombeau, je m'en vais au vert, horreur de l'horreur. Satan farceur, tu veux me dissoudre avec tes charmes? Je réclame un coup de fourche, une goutte de feu. Ah, remonter à la vie, jeter les yeux sur nos difformités et ce poison, ce baiser 1000 fois maudit. Ma faiblesse, la cruauté du monde, mon Dieu, pitié, cachez-moi, je me tiens trop mal. Je suis caché et je ne le suis pas. C'est le feu qui se relève avec son damné. Écoutons la confession d'un compagnon d'enfer. Ô divin époux, mon Seigneur, ne refusez pas le pardon à votre pauvre servante. Je suis seul, je suis saoul, je suis impur. Oh, divin époux, mon Seigneur, pardon. Que de larmes, et que de larmes encore plus tard, j'espère plus tard, je connaîtrai le divin époux. Je suis né soumise à lui, l'autre peut me battre maintenant. À présent, je suis au fond du monde. Oh mes amis, non pas mes amis,
Jamais délire ni torture semblable, est-ce bête? Enfin, faisons cette confidence, aussi morne, aussi indifférente. Je suis esclave de l'époux infernal, celui qui a perdu les vierges folles. C'est bien ce démon-là. Ce n'est pas un spectre, ce n'est pas un fantôme, mais moi qui ai perdu la sagesse, qui suis damné et morte au monde. On ne me tuera pas. Comment vous le décrire? Je ne sais même plus parler. Je suis en deuil, je pleure, j'ai peur. Un peu de fraîcheur, Seigneur, si vous voulez bien. Je suis veuve, j'étais veuve, mais oui, j'étais bien sérieuse jadis, et je ne suis pas née pour devenir squelette. Lui était presque un enfant. Ses délicatesses mystérieuses m'avaient séduite. J'ai oublié tout mon devoir humain pour le suivre. Quelle vie! Nous ne sommes pas au monde. Je vais où il va, il le faut. Et souvent, il s'emporte contre moi. Moi, la pauvre âme, le démon, c'est un démon, vous savez, ce n'est pas un homme. Il dit, je n'aime pas les femmes. L'amour est à réinventer, on le sait. Elles ne peuvent plus que vouloir une position assurée. La position gagnée, cœur et beauté sont mis de côté. Il ne reste que froid dédain, l'aliment du mariage aujourd'hui. Ou bien, je vois des femmes avec les signes du bonheur, dont moi j'aurais pu faire de bonnes camarades, dévorées tout d'abord par des brutes, sensibles comme des bûchers. Parfois, ils parlent avec une façon de patois attendri, des morts qui créent le repentir des travaux pénibles, des départs qui déchirent les cœurs. Dans les bouges où nous nous enivrions, ils pleuraient. En considérant ceux qui nous entouraient, bétail de la misère, il relevait les ivrognes dans les rues noires. Il avait la pitié d'une mère méchante pour les petits enfants. Il s'en allait avec des gentillesses de petites filles au catéchisme. Il feignait d'avoir le pouvoir sur tout, commerce, art, médecine. Je le suivais, il le faut. Je voyais tout le décor dont en esprit il s'entourait, vêtements, draps, meubles. Je lui prêtais des armes, une autre figure. Je voyais tout ce dont il voulait échapper. Quand il me semblait avoir l'esprit inerte, je le suivais, moi, dans des actions étranges et compliquées, loin, bonnes ou mauvaises. J'étais sûr de ne jamais rentrer dans son monde. À côté de son cher corps endormi, que d'heures, des nuits, j'ai veillé, cherchant pourquoi il voulait tant s'évader de la réalité. Jamais homme n'eut pareil vœu. Je reconnaissais, sans craindre pour lui, qu'il pouvait être un sérieux danger dans la société. Il a peut-être des secrets pour changer la vie. Non, il ne fait qu'en chercher, me répliquai-je. Enfin, sa charité est empoisonnée, et j'en suis la prisonnière. Aucun autre âme n'aurait assez de force de désespoir pour la supporter, pour être protégée et aimée par lui. D'ailleurs, je ne me le figurais pas avec une autre âme. On voit son ange, je mélange d'un autre, je crois. J'étais dans son âme comme dans un palais qu'on a vidé pour ne pas voir une personne si peu noble que vous, voilà tout. Hélas, je dépendais bien de lui, mais que voulait-il? Avec mon existence terne et lâche, il ne me rendait pas meilleur, il ne me faisait pas mourir. Tristement dépité, je lui dis quelquefois, je te comprends. Il haussait les épaules. Ainsi, mon chagrin se renouvelant sans cesse, et me trouvant plus égaré à mes yeux, comme à tous les yeux qui auraient voulu me fixer si je n'eusse été condamné pour jamais à l'oubli de tous, j'avais de plus en plus faim,
de sa bonté, avec ses baisers et ses étreintes amies. C'était bien un ciel, un sombre ciel où j'entrais et où j'aurais voulu être laissé pauvre, sourde, muette, aveugle. Déjà, j'en prenais l'habitude. Je nous voyais comme deux bons enfants libres de se promener dans le paradis de tristesse. Nous nous accordions, bien émus, nous travaillons ensemble. Mais après une pénétrante caresse, il disait « Comme ça te paraîtra drôle quand je ne saurai plus ce par quoi tu as passé. Quand tu n'auras plus mes bras sous ton cou, ni mon cœur pour t'y reposer, ni cette bouche sur tes yeux, parce qu'il faudra que je m'en aille, très loin, un jour. Puis il faut que j'en aide d'autres, c'est mon devoir, quoique ce ne soit guère ragoûtant, chère âme. Tout de suite, je me pressentais lui parti en proie au vertige, précipité dans l'ombre la plus affreuse, la mort. Je lui faisais promettre qu'il ne me lâcherait pas. Il l'a faite 20 fois, cette promesse d'amant. C'était aussi frivole que moi lui disant « Je te comprends ». Ah, je n'ai jamais été jalouse de lui. Il ne me quittera pas, je crois, que devenir. Il n'a pas une connaissance, il ne travaillera jamais. Il veut vivre somnambule. Seule sa bonté, sa charité lui donnerait-elle droit dans le monde réel? Par instant, j'oublie la pitié où je suis tombée. Lui me rendra forte, nous voyagerons, nous chasserons dans les déserts, nous dormirons sur les pavés des villes inconnues, sans soin, sans peine, où je me réveillerai et les lois et les mœurs seront changées grâce à son pouvoir magique. Le monde, en restant le même, sera différent. L'aventure qui existe dans les livres des enfants pour me récompenser, j'ai tant souffert, me la donneras-tu? Il ne peut pas. J'ignore son idéal. Il m'a dit avoir des secrets, des espoirs. Cela ne doit pas me regarder. Parle-t-il à Dieu? Peut-être devrais-je m'adresser à Dieu. Je suis au fond de l'abîme et je ne sais plus prier. S'il m'expliquait ces tristesses, les comprendrais-je. Plus que ces railleries, il m'attaque, il passe des heures à me faire honte de tout ce qui m'a pu toucher au monde et s'indigne si je pleure. Tu vois, cet élégant jeune homme entrant dans la belle et calme maison, s'appelle Duval, Dufour, Armand, Maurice, que sais-je. Une femme s'est dévouée à aimer ce méchant idiot et est morte. C'est certes une sainte au ciel à présent. Tu me feras mourir, comme il a fait mourir cette femme. C'est notre sort à nous, cœur charitable. Hélas, il avait des jours où tous les hommes agissants lui paraissaient les jouets de délire grotesques. Il riait affreusement longtemps, et puis il reprenait ses manières de jeune mère, de sœur aimée. S'il était moins sauvage, nous serions sauvés. Mais sa douceur aussi est mortelle. Je lui suis soumise, je suis folle. Peut-être un jour, il disparaîtra merveilleusement. Mais il faut que je sache s'il doit remonter en ciel, que je vois un peu l'Assomption de mon petit ami. Pour le ménage, à moi. L'histoire d'une de mes folies.
Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques, sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisades, voyages de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de race et de continent. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles, A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique, accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges à 4 heures du matin. L'été, le sommeil d'amour dure encore, sous les bocages s'évapore, l'odeur du soir fêté. Là-bas, dans leur vaste chantier, au soleil des Hespérides, déjà s'agitent en bras de chemise les charpentiers. Dans leur désert de mousse tranquille, ils préparent les lambris précieux où la ville peindra de faux yeux. Oh, pour ces ouvriers, charmants sujets d'un roi de Babylone, Vénus quitte un instant les amants dont l'âme est en couronne. Aux reines des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix en attendant le bain dans la mer à midi. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine. Une école de tambour faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une forte fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles, qui représentent l'innocence des lambes, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'aigrissait.
Je disais adieu au monde dans des espèces de romances qui viennent, le temps dont on s'aime prenne. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie. Craintes et souffrances aux cieux sont parties, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'ils viennent, le temps dont on s'est prenne. Telle la prairie à l'oubli livrée, grandie et fleurie, dansant et d'ivraie, au bourdon farouche des sales mouches. Qu'ils viennent, le temps dont on se prenne. J'aimais le désert, les vergers brûlés, les boutiques fanées, les boissons tiédies. Je me traînais dans les ruelles puantes et les yeux fermés, je m'offrais au soleil, Dieu de feu. Général, s'il reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche aux glaces des magasins splendides dans les salons. Fais manger sa poussière à la ville, oxyde les gargouilles, emplis les boudoirs de poudre, de rubis brûlantes. Oh, le moucheron, enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache, et que dissout un rayon. Enfin, oh, bonheur, oh, raison, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus, étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc tu te dégages des humains suffrages, des communs élans, tu voles selon, jamais d'espérance, pas d'oriéture. Science et patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain, braise de satin, votre ardeur est le devoir est retrouvé. Quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement, la morale et la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait, il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi, j'ai aimé un porc. Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous. Je tiens le système. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et, levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas. Et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la Cimmérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire. Les enchantements assemblés sur mon cerveau. Sur la mer que j'aimais, comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité.
mon remords, mon verre. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté. Ah, cette vie de mon enfance, la grande route par tous les temps, sobre, surnaturellement, plus désintéressé que le meilleur des mendiants, fier de n'avoir ni pays ni amis. Quelle sottise c'était, et je m'en aperçois seulement. J'ai eu raison de mépriser ces bons hommes qui ne perdraient pas l'occasion d'une caresse parasite de la propreté et de la santé de nos femmes, aujourd'hui qu'elles sont si peu d'accord avec nous. J'ai eu raison dans tous mes dédains, puisque je m'évade. Je m'explique. Hier encore, je soupirais, ciel, sommes-nous assez de damnés ici-bas? Moi, j'ai tant de temps déjà dans leur troupe, je les connais tous, nous nous reconnaissons toujours, nous nous dégoûtons, la charité nous est inconnue, mais nous sommes polis. Nos relations avec le monde sont très convenables. Est-ce étonnant? Le monde, les marchands, les naïfs, nous ne sommes pas déshonorés. Mais les élus, comment nous recevraient-ils? Or, il y a des gens hargneux et joyeux, de faux élus, puisqu'il nous faut de l'audace ou de l'humilité pour les aborder. Ce sont les seuls élus, ce ne sont pas des bénisseurs. M'étant retrouvé dessous de raison, ça passe vite. Je vois que mes malaises viennent de ne m'être pas figuré assez tôt que nous sommes à l'Occident, les marins occidentaux. Non que je crois la lumière altérée, la forme exténuée, le mouvement égaré. Bon, voici que mon esprit veut absolument se charger de tous les développements cruels qu'a subi l'esprit depuis la fin de l'Orient. J'en veux mon esprit. Mes dessous de raison sont finis. L'esprit est autorité. Il veut que je sois en Occident. Il faudrait le faire taire pour conclure comme je voulais. J'ai envoyé au diable les palmes des martyrs, les rayons de l'art, l'orgueil des inventeurs, l'ardeur des pillards. Je retournais à l'Orient et à la sagesse, première et éternelle. Il paraît que c'est un rêve de paresse grossière. Pourtant, je ne songeais guère au plaisir d'échapper aux souffrances modernes. Je n'avais pas en vue la sagesse bâtarde du Coran. Mais n'y a-t-il pas un supplice réel en ce que, depuis cette déclaration de la science, le christianisme, l'homme se joue, se prouve les évidences, se gonfle du plaisir de répéter ses preuves et ne vit que comme cela, torture subtile, niaise, source
de mes divagations spirituelles. La nature pourrait s'ennuyer peut-être. Monsieur Prudhomme est né avec le Christ. N'est-ce pas? Parce que nous cultivons la brume, nous mangeons la fièvre avec nos légumes aqueux, et l'ivrognerie, et le tabac, et l'ignorance, et les dévouements. Tout cela est-il assez loin de la pensée, de la sagesse, de l'Orient, la patrie primitive? Pourquoi un monde moderne si de pareils poisons s'inventent? C'est 7 minutes d'éveil qui m'a donné la vision de la pureté par l'esprit. On va à Dieu. Déchirante infortune. Le travail humain. Rien n'est vanité à la science et en avant, crie l'ecclésiaste moderne, c'est-à-dire tout le monde. Et pourtant, les cadavres des méchants et des fainéants tombent sur le corps des autres. Ah, vite, vite, un peu là-bas, par-delà la nuit, ces récompenses futures, éternelles, les échappons-nous. Qui puis-je? Je connais le travail et la science est trop lente. Que la prière galope et que la lumière gronde, je le vois bien, c'est trop simple, il fait trop chaud. On se passera de moi, j'ai mon devoir, j'en serai fier, à la façon de plusieurs, en le mettant de côté. Ma vie est usée. Allons, fainéantons, oh pitié. Et nous existerons en nous amusant, en rêvant amour monstre et univers fantastique, en nous plaignant et en querellant les apparences du monde, saltimbanque, mendiant, artiste, bandit, prêtre. Sur mon lit d'hôpital, l'odeur de l'encens m'est revenue si puissante, gardien des aromates sacrés, confesseur, martyr. Ah, je reconnais là ma sale éducation d'enfance. Et puis quoi? Allez, mes 20 ans? Si les autres vont 20 ans? Non, non! À présent, je me révolte contre la mort. Le travail paraît trop léger à mon orgueil. Ma trahison au monde serait un supplice trop court. Au dernier moment, j'attaquerai à droite, à gauche. Alors, oh, cher pauvre âme, l'éternité serait-elle pas perdue pour nous? N'eus-je pas, une fois, une jeunesse aimable, héroïque, fabuleuse, à écrire sur des feuilles d'or? Trop de chance. Par quelle erreur ai-je mérité
ma faiblesse actuelle. Vous qui prétendez que des bêtes poussent des sanglots de chagrin, que des malades désespèrent, que des morts rêvent mal, tâchez de raconter ma chute et mon sommeil. Moi, je ne puis pas plus m'expliquer que le mendiant, avec ses continuels pater et Ave Maria, je ne sais plus parler. Pourtant, aujourd'hui, je crois avoir fini la relation de mon enfer. C'était bien l'enfer, l'ancien, celui dont le Fils de l'homme ouvrit les portes. Du même désert à la même nuit, toujours mes yeux là se réveillent à l'étoile d'argent, toujours, sans que s'émeuvent les rois de la vie, les trois mages, le cœur, l'âme, l'esprit. Quand irons-nous par-delà les grèves et les monts, saluer la naissance du travail nouveau, la sagesse nouvelle, la fuite des tyrans et des démons, la fin de la superstition, adorer les premiers Noël sur la terre, le chant des cieux, la marche des peuples. Esclaves, ne maudissons pas la vie. L'automne déjà. Mais pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés à la découverte de la clarté divine? Loin des gens qui meurent sur les saisons, l'automne. Notre barque élevée dans les brumes immobiles tourne vers le port de la misère, la cité énorme, au ciel taché de feu et de boue. Ah, les haillons pourris, le pain trempé de pluie, l'ivresse. Les 1000 amours qui m'ont crucifié. Elle ne finira donc point, cette goule, reine de millions d'âmes et de corps morts, et qui seront jugés. Je me revois, la peau rongée par la boue et la peste, des vers plein les cheveux et les aisselles, et encore de plus gros vers dans le cœur, étendu parmi les inconnus, sans âge, sans sentiment. J'aurais pu y mourir. L'affreuse évocation, j'exècre la misère. Et je redoute l'hiver parce que c'est la saison du confort. Quelquefois, je vois au ciel des plages sans fin, couvertes de blanches nations en joie. Un grand vaisseau d'or au-dessus de moi agite ses pavillons multicolores sous les brises du matin. J'ai créé toutes les scènes, tous les triomphes, tous les drames. J'ai essayé d'inventer de nouvelles fleurs, de nouvelles chairs, de nouveaux astres, de nouvelles langues. J'ai cru acquérir des pouvoirs surnaturels. Eh bien, je dois enterrer mon imagination et mes souvenirs. Une belle gloire d'artiste et de conteur emporté. Moi qui me suis dit mage ou ange, dispensé de toute morale, je suis rendu au sol
avec un devoir à chercher et la réalité rugueuse à étreindre, paysan. Suis-je trompé? La charité serait-elle sœur de la mort pour moi? Enfin, je demanderai pardon pour m'être nourri de mensonges et allons. Mais par une main amie et où puiser le secours. Oui. L'heure nouvelle est au moins très sévère, car je puis dire que la victoire m'est acquise. Les grincements de dents, les sifflements de feu, les soupirs empestés se modèrent, tous les souvenirs immondes s'effacent. Mes derniers regrets d'étal, des jalousies pour les mendiants, les brigands, les amis de la mort, les arriérés de toutes sortes. Damné, si je me vengeais, il faut être absolument moderne. Point de cantique, tenir le pas gagné, dure nuit. Le sang séché fume sur ma face et je n'ai rien derrière moi que cet horrible arbrisseau. Le combat spirituel est aussi brutal que la bataille d'hommes, mais la vision de la justice est le plaisir de Dieu seul. Cependant, c'est la veille. Recevons tous les influx de vigueur et de tendresse réelle. Et à l'aurore, armés d'une ardente patience, nous entrerons aux splendides villes. Que parlais-je de main amie? Un bel avantage, c'est que je puis rire des vieilles amours mensongères et frapper de honte ces couples menteurs. J'ai vu l'enfer des femmes là-bas et il me sera loisible de posséder la vérité dans une âme et encore. Juste un petit mot pour remercier à nouveau Jean Quentin qui est
était censé nous offrir une lecture. Oh là là. Oh là là.